break up. Break up det pen monit atum kamatha koson? Menang an atum ning chehang chedok dolo. Lapen menang an atum break up ajoine pen kachepathi lapen mesen atum tame aning chekhang un-e ajoine pen raki ahormu kirim atum dokok titi. Lasi laso along pen kosonsi kesung chepajokji ma lake nangli ning si chepakeng pon nangpo. Nangli inutvet jongsi hem arlo dover pulote nangli sengve aduk chepi ik chotpo. Lasi hem arlo dover ning chepoi ik-e det ra nangli kecheng pen kejut alam chematha iktha. Hong anang bar ra hem isi angbong along kangne kaningje dunji aphan bor-idun vektha. Athe nangli le kechokche kali. Kechokche ke nangliphan nangkechongthuidet abangsi kechokche puke nangli ta chechinilo. Lasi nangli bang ajoine pen sengve aduk chepi pen ipran chepi nangne lapen raki ason rim nangne. Ahoklo, relationship kedo along ke ahok pen mathavet mathathep atum ke sungpik titik ekai chepakeng ponji aphan. Sita bor-ivek nangji, kemesen atovarsi damvek nangji lapen unvekji. Bang nangkechongthuidet atum ke kangne kaningje si dopo. Lasi nangli bang tame matha kirla ra kemesen atovar le dam-iknon. Nangliphan break up det ajoine pen nangli ning chepoi ik rinon. Vangji doji nangli long, nangli kai along, nangli son, nangli ning ason ingthirvet nangli chor. Neli labangso alamjir kaselam pen pine kechokche do-ikkok pulote nangdiyapo pusi ningje the-iklo. Lapen nanglitum lapu-an sose mesen mesen alamjir, hokpet hokpet alamjir arjulongverji aphan neli Esmon Ronghang YouTube channel nang subscribe ik-e lang pute nang subscribe iknon lapen nangli jirpo jirpi atum aphan an sitame share iktha.